bɔha, di yi bi bɔha n yoli ni shiri ka bɔha. N laɣidira, a ba daa beni yaa biɛɣu daa neei ka o zaŋ a laɣidira yaa tusaayi ni kɔbisinu m-pa ma. Silimiinsi laa la ka yi booni maa? Fifty cedi ka o daa chɛ. Zuɣu laa fifty cedi maa di yɛn zani la a zuɣu. Nyini yɛn tiri ma li. Nyini n-yɛn ginda n-wolihira n-nyari na ti tiri ma ka n dira. Ti ni yɛli yɛtɔɣ shɛli m-bala. Chɛli sɔɣu maa, di lan koli saɣiri maa, kpɛma nti kpuɣi tia mi, eh, ka labi yi m-bo tuma. A yi yi ka bi nya, nyin chama nti suhi tahili kpe daa maa ni. Zuŋɔ a yirina ka bi ʒi daɣiri kuna, m mini a kuli kpe n-gili o. Kpɛm ti kpuɣi tia mi. Lɛbigi n loma. Mabia, mbabia bondito, mabia, mbabia bondito, chamma kara ntinye samata, oshila tale. Ai puɣili ka taabo maa yi kuɣi ni taai tiŋa laa ka a kpee maa di niŋ din bala maa ŋɔ ka n zaŋ kamina Ka di nyɛla o kamina ti nyɛ ya ka a bi yɛli ma. To zaŋ na o shɛli kam zaŋ kpahi ti ma. Yaɣa yino ka bori laɣiri yaɣa yino ka bori laɣiri wuli nyɛ yaa babaani ka a ba n-nyɛ ba a ma ba ka a ba ba kani ka bɔri maa a ba ba ka a ba n-nyɛ ba zom Naawuni a ni shiri ku be shɛm ŋɔ maa ka a di ku kpaŋ a maŋa a mi ŋɔ a ma be yiŋa Zaawuni n-luri maa a di chaŋ ti mali buɣim zali o ka o kuna ti tuɣi dina a ku niŋ bindirigu ka a di ka nyin zaɣ bilifu ŋɔ ka a na pɔri ŋɔ maa ka shɛli bi mi la bara mali bi mi la bara ka a yi chaŋ bɔhi bɛ yɛla bɛ ni tariti la liɣiri a ni pɔri shɛm ŋɔ ka zaŋ bi shɛli zaŋ din kuma ka liɣiri nyini di lan chɛ ka n ŋɔ niri lan kana ti lan tiri ma wuhi n nyɛ gba a nyin zaɣ bilifu ŋɔ ka a bi zɔri a ma zɔri a ma nambɔɣu ka chani maani bara Kibisi kumsi ti mali nam bɔgu dunia ŋɔ puuni ma bihi kum gari ti ya di ka ti ni yɛn niŋ shɛm. Nyɛ ti ni yɛn niŋ shɛm to she a tooni. Wula mi nyɛ wula ŋun daa bilifu ŋɔ maa ka o suhu ka tema ni o yɛn malila fara ka o na nyɛ ŋun ka chani maa ni fara bɛ ŋmala ŋɔ jibu paɣasaribila chana n nya ti ka paɣasaribila yiri yiri a nya n chani so sani maa ŋun gola mi ka ton taali ŋɔ maa ka chani ka a nya ŋun gola ka a baŋ Wula ban muɣisa ka a mini zaɣ kurili ŋɔ maa ti mali taba hali ka o ti ŋmɛra tapaɣisi. A paɣa n-yɛli ni a yi nti bo laɣiri na ti ti o. A ba ba. O di kuhira. A paɣa nyɛ ni a chaŋ ti bo laɣiri maa. Ala ka a bɔra. 56. Baba n daa bɛ loori a tiro la laɣatira ni 53 niŋ ba yini tuhi la na. Oh! 56. Ka taali. Ka ŋɔ maa ti saai ni kɔbisuu 56 madam gba. To amaa ni yɛn yɛla shɛm biɛɣu kulo kam lala 56 maa nyɛla ŋun yɛn deei a wumya dinzuɣu di lahi chaŋ shɛli polo. Nyin kamina ka n ti bool a laɣiri maa ti a, ka a zaŋ li chaŋ ti yiɣiri lala hachi maa tiri a paɣa maa, a wumya? Ka chɛ m mi a paɣa maa ni nyɛ ninvuɣ so, zo zaŋ suɣil o, a wumya? Wahala na ʒini ku daa gaŋ. Dinzuɣu di yɛn shɛlikam ku ʒiya. Ayo bi gbaagi. Naɣ nyɛla naa. Wai wai a nyɛli. A ni dihiri ti ma bɔ chaŋ ti naai ka kpe duu ka a niŋ kɔto nim bee bee wala. Kparima kparima yaa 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 yaa. Njuma nyini n-dama, nyini n-dama ni ko yɛlli ŋɔ. Ti paɣiya wumma, luɣimi tibili wum viɛnyɛla. Yi kpalim n doo ŋɔ ni, nyin gbibimi m ma viɛnyɛla. Miri ka a ti je ka o suhu je biɛhisu, maa wumya bɛ o. Miri ka a ti che ka o yɛli ka a yɛli labisi, maa wumya bɛ o. Ti paɣiya baŋ bebu ka zooi suɣulo dunia ŋɔ. Ti paɣiya baŋ bebu dunia nyɛla din naara. Ma Maimuna, moto n-ŋme ti paai ka bɛ zaŋ o chaŋ ashibiti ka n yɛn chaŋ n-doli na ti yɛli. Ti paaya, ŋun ka bɛ kuli zaŋ chani ashibiti ŋɔ ka n yɛn chaŋ n-doli na ti yɛli. Ma Maimuna, chɛli a saha ka yiɣisi ka ti chaŋ ti nya bɛ zaŋ o chaŋ ashibiti shɛm. Ma Maimuna, n yiŋ ku za nyaaŋa n bi gabimi kpɛra. Bɛ ŋmaligi ŋɔ ka o naba bela ka o daa ʒinila kparigu ni. Loori ŋmɛri ti paɣi bee ziliji ŋmɛri o di nyɛma ya. Alapile yi bɔra ti bi ŋmɛri o. N lee yɛla cham o tuhi a gba maa di o tuhi so o biɛhi. Ŋun taɣi n-kɔŋ bindirigu la, ni so ku be taaliya ŋun ka chi maali n-niŋ ni tam ka a ti kana n ʒini suhupiɛlli. Ni ku shɛm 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 maa. Ka yɛn be o Ka wula ka a ti a fahi? A biɛri mi? N kamina ni n ti galim ka fiila viɛla. A mi a lee wumla lirigu shɛli din liri ma maa ni ka bɛ zo n-ku maa bee a bi wum? Pa yaɣisim ka bɛ yi yɛli ba. Yili maa ŋɔ tayisu ku tooi miri li. Tɔ n ku gbahi ma ka gba mi n saɣim n ku saɣim maligu n-kpa n ku naan niŋ. Ka daa bi wum din bala. N ti dali zuɣusuŋ dama zuɣusuŋ ku lan bala. N daa kana ti deei hankali paribu. A nya din viɛli shɛm boo? Ma Abacha daa chaŋ ti ʒi paɣasara ti gari paɣasara anii na. Ka n yɛli naɣila man kalinsi nyaaŋa ka o ti n-zaŋ o suhu yo paɣa la. Ya man ni ku bɔri shɛli. Dini n-yɛn niŋ. Pa di simsi ŋun a ni ʒiya saha shɛli ka a nya nyini ni bɔri shɛli dini niŋda ka a so paligira. Ka o ba piri tiŋkpannim maa ti ku yiɣisi dahim yini n-ŋme tɔbu liriti na ti yiŋ maa ni ni ba yɛn bɔla paɣa na ti ti Abacha. Ni ban daa dɔɣ o. N ka mi. Ka di ti yɛn niŋ m mini ba yɛtɔɣa. Man yɛliya, Man bi yɛn chɛ ka n nya ma. Yinim ka bɛ ni nya ka mani, ka n saɣi ti ba. Ka bɛ bo paɣa na ti ti Abacha. Akai. Kpe ni kpe paɣa niŋ pua. Ka o dɔɣi bipuɣimbila. O lab o yaannim sani. N yi to chɛma. Oh! N yi to chɛma. Bee yi Naawuni niŋ a barika. Din lee muɣisi ma ka n di yɛla tuuli yɛn yɛn kamina ti galim ka feega ma. Abacha. N ka. N nimbili gabi ma. Eh? A mi viɛnyɛliŋga m-bala bee ka viɛnyɛliŋga? M ba kuli dibaata n-ku goli n-ku chani maa. Di goli n-ku chani maa. Kai! Bee di gari goli. Bihi maa ni bi lahi che ka ban yiri maa bee ku yɔhi ma biɛhi ku neei ka ku yɛn bi zaŋ ma chaŋ a yiŋ maa ni bee n yɔhi ma mi hali ka yuŋ tusa ni n kuli ʒiya. Wayo naa n-zom ba Kom be nambɔɣu. yili maa ni. Daga dee. Buɣu shiri nyooga. O ni daa dɔɣi bi so ka kanna mi gba o zoona biɛla dama o tooi timda ka o gba daa ku chaŋ ha ka dee moto n-nyɛ o maa bee lɔri n-nyɛ o maa o dɔɣi ashibiti ni. To di lirigu ka yɛn yɛli lirigu n-liri ma maa. Lirigu shiri lira. Ka buɣu ŋun dii nyooga ŋɔ maa pa taba? Buɣu n-lee ku nyoo ma pa taba ka a kpaŋ maŋ ni. Ka nyin daa ni yiɣisi zani. Ti bi fɔn yili maa din bi yili maa binshɛɣu kam leela man dini. Maa din je malibu di be yoli n yiɣisi zani a di ka mina n daa diri fiila shɛli la. Ka n daa niŋdi chaɣa so ʒini n suhupiɛlli zuɣu. Ya ka nyin daa niŋdi chaɣa so ʒini n suhupiɛlli zuɣu. N zo ka lala ka n daa yɛli maa. A ku tooi sani kpe yɛli ma ni ka lala ka a daa yɛli maa. Zuŋɔ ka m mini a yɛri tab yɛmaŋli. Di ŋuna a daa bi baŋ Naawuni zuɣu ka yɛn yɛli a zuɣu hali ka m baɣiŋga n ku tooi ku bɛ ti yɛri nobila bɛ le ninsala. Wai! Kamani n ku o daa dɔɣimi o daa tuhi mi kpalim mani n ku o. A yaa mali puu ka chaŋ ni a ti dɔɣi ka kpi. O bi kpi zaa o dɔɣi bia maa bahina ka kpi mani n-ku o. Abacha mi dee sarati dama sarati m-bala. Jɛŋgbarisi tim ka n niŋ jɛŋgbarigi gaŋ daa kuli beni bindira duu maa guli ginda kaman niŋ ni dee o di o kpiya ka n kuli yi daa polo ka bɛ moli ka n dina ti ni niŋ bindirigu ni Abacha kpuɣi o dia ma sarati m-bala. Mani n-ku o. N zo ma nyin lee ku ku ka zaŋ zali ma a ʒini a yul o a mi. O ka yiŋa o daa kani. Ai yim bi yɛli ni. Yi maraba. N suhu saɣim. Wai naa wai ni gɔrim wa paɣa viɛliga. Oi chɛla wai ka a viɛli garili la ni ku nya maa n suhu ku maami wai ni gɔrim. Ai man ŋɔ ka n ku bɔri ni a gba ku viɛla a bi nya n ku viɛli zee shɛm. Ma, Naam. a ko ku bi yɛri ŋɔ n yɛla mi yaa nɛma ŋɔ maa yaa a yi lahi yɛ nɛma biɛɣu ni nyin yi ni su bee nyin yi ni tari zaŋ ti a tuzo maa bee ka ku zaŋ ti Ai ŋɔ maa dina viɛla. A ku lahi yɛ nyin yi ti sambani nim maa bee n ku yɛ ku yɛ ti a tuzo a tuzo bee maa. Ai ku chɛ a na yɛ ŋɔ maa ma din dɔŋ na ka chinchina maa di kanna binshɛɣu kan kanna mi so a ku lahi a dee ku lahi yɛ yim nyin yi ku chɛ a n yɛri ŋɔ maa. Bee wula amiriya. Ninsal dim ka tuuni paali o saɣimu. A zo a kunim maa. N yiɣirimi. N yiɣirimi. Ma ka wula m-bala. Shɛŋ m-bala sagbana ni ka nyam. N zo ma ka laa m-bala. N bia paɣa maa m-bala. Di yi bɔra di ni nyɛ a Ŋuni m-bala. N bia paɣa maa m-bala. Kusa. Teemi ni mina ti ni ku nyɛ bihi yiɣisina a na ʒi n-luhi ma ka n tam. A mi na ʒi n-niŋ ma binshɛɣu ka m bi labisi li. Di ŋmani din chihira. A nya a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ, a ŋma shiyuɣu bahi a maŋ zuɣu. ni yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni bɔtali. Bɔtali ka tabili. Bɔta ka yi daŋ ŋɔ yɛn labi yuma. Bɔta ka mini yi daŋ ŋɔ yɛn be kaman ti daa pun be shɛm Naawuni bɔtali. Bɔtali. Abba Naawuni. A yɛla ni a yu a tabili pam ni a yuunda ka o diri li maa, a daa ti ma Naawuni ni daa chɛ ma mi Naawuni. Ma Naawuni suhuri ma. I must make 'em, make 'em, make 'em, make 'em, make 'em, make 'em, make 'em. I must make 'em, make 'em, make 'em, make 'em, make 'em, make 'em, make 'em. Ban ʒiri bindira kpɛrina kpee ni ban niŋdi hali shɛba ku bɛn ʒiri bindira ni bin kɔhira kpɛrina kpee ka di nyɛla bɛ ni yɛn niŋ shɛm paai ti zuɣu ka bɛ kanna maa di zuɣu bɛ yi ku ʒi bɛ bindira maa chana ka a ti ku niŋ katari ka o zaŋ sɔŋ nyin kpuɣi ma lani ŋɔ ŋuna ku bumila ba lana a yi ti o o ni bɔri shɛli ka o gba taai a ni bɔri shɛli. Ah, so where the guy man? Guy man, guy man, no fi guy, guy man. Guy man to guy man. Loori maa wula. Ah, bro, a kana. Eh, kana. Ka n deegi laɣiri bee ka n kpali o bee ka n bu a bia maa bɔri shɛli. Ban sɔrɔ di mɔni ŋuna understanding level ground nyɛli. An gbubi ma maa n fi saɣim. To yi zaŋ chaŋ. Ah, so where the guy man? A ku kpɛ magazine a yɛn nyɛla duu di zuɣu ni bɔta guli n ʒila ka a kpɛri puuni doo ni gbaai piiga a niŋ amiliya a wumya bɛ Dagoya nanda nim ba ne bo. Magazine. Magazine dagoya namba. Magazine dagoya. Ti ayi ba. Ya pii maa n bɔri so namba koolu naɣiri n ku kuna maa. N da di zaa namba na. Zuɣu n ko n ŋmɛya ŋɔ ku kola pia ka bi zaŋ wallahi maa yi daa maa ŋuna buɣum n bala. Bia maa a ni ti o fiila shɛli ka zaa a mi ni na wum. Di farisi ma a ku yaa ma ko baŋ yaa niŋ pa pa bimi. Yaba ba saba to a nyɛ ni ʒiya ŋɔ man ku bi chihirila pa kɔhi. O la bia maa lani o malila gbari puli saŋkpaɣu la. A mi ni bia maa n yuli o daa sarachi ka laɣindi leefe ni niŋ o amiliya bee a ʒili. N ŋɔya ka di daa ŋɔ ni sokam mi ni kaman ti zaa niŋ lala bee nyɛ niŋla tuuba. Magazine yɛla yɛla. Bɔhim man pila nima. Ni ŋuna a kari ni ŋuna a ni taɣila dee teesa domin daa ŋɔ yuli m-bala. Salamu alaikum. Nyin ŋɔ yɛri ŋɔ. N po Naawuni masa di pa man yɛra maa sheegi. Man man maŋ n ku yɛra maa binshɛɣu ka n ni. Ka bo nyɛ ba zuɣusaa nira. N Jaana, Naawuni yu a pam ka n kana a tuma ni ka a bɛni mi. Bɛni ŋuna m bɛni. Naa malila duu shɛli polo m mali paɣasara n chani nimaani. Sallallahu alaihi wasallam. Yeah. N barigimi yɛn bɔrila m maŋmaŋ shee, maŋmaŋ shee. N bɔmi ni m baŋ m maŋa ŋɔ mɔnje, mɔnje. N Duuma Naawuni wuhi ma m maŋmaŋ shee, maŋmaŋ shee. Ni daa mi m maŋ shɛm la pali lala ka n lahi be. So ka yɛla yɛla. Dunia yɛla yɛla. Ma nyini n dama, nyini n dama ni ko yɛlli ŋɔ. N Duuma nyini n dama, nyini n dama ni ko yɛlli ŋɔ. Doro nyɛla sali ko yɛlli, doro nyɛ ninsali ko yɛlli. Doro nyɛla sali ko yɛlli, doro nyɛ ninsali ko yɛlli. N Duuma nyini n dama, nyini n dama ni ko yɛlli ŋɔ. N Duuma nyini n dama, nyini n dama ni ko yɛlli ŋɔ. Doro nyɛla sali ko yɛlli, doro nyɛ ninsali ko yɛlli. Doro nyɛla sali ko yɛlli, doro nyɛ ninsali ko yɛlli. Dambu din paai ma ŋɔ.